Defeza husi sidadaun Filipina Arnold Teves Jr konsidera detensaun ba nia kliente Arnold ne'e ilegál. Advogadu privadu Zé Ximenes ba jornalista sira iha Caicoli, kuarta ne'e dehan, sira haree detensaun ne'e ilegál, no sira hato'o ona habeas corpus, hein desizaun husi habeas corpus, hanesan advogadu Teves nian, manán kazu ne'e iha faze hotu to'o iha tránzitu em julgado. No ida-ne'e puramente polítika, la iha fundamentu legál ruma. Underline ne'e katak detensaun ne'ebé halo iha rezidénsia señór Teves Junior, ami konsidera detensaun ne'e. Nia esplika, Timor-Leste ratifika konvensaun oioin, ratifika tratadu oioin kona-ba direitus umanus, konvensaun internasionál no tratadu internasionál ne'ebé ratifika ne'e serve atu tau iha ne'ebé no serve atu halo saida. Zé mós dehan, ekipa advogadu iha Filipina informa katak, karik Arnolfo fila sei hetan perigu boot ba nia vida no ba integridade fízika. Espera ida-ne'e la akontese. Se akontese, Timor-Leste tenke responde perante komunidade internasionál, konforme tratadu no konvensaun internasionál sira ne'ebé Timor ratifika. Terezinha de Deus, STL News.